Zoo rau cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, ntawm no yog xov xwm tsis zoo los es kuv yuav muab tham me ntsis rau nej hais tias txoj hmoo tsis muaj na, peb tau muaj ib pab niam tsev mus ua dag ua zog yog Hmoob os, ces lawv raug ntes nag hmo na nyob rau pem nroog, qaum nroog Sacramento no xav hais li ntawd kiag. Es kuv yuav tsis hais hais tias yog lub roob twg thiab lub zos twg, es kuv yuav tsis tuav npe, tab sis lawv cov no mas raws li paub mas yog muaj cov tuaj tim Nplog tuaj lossis yog tuaj tim Thaib tuaj, nrog rau cov tib neeg muaj npav ntsuab thiab nrog rau ib tug niam tais laus uas nws muaj xam xaj, nws yog citizen Amelikas no na. Ces raws li paub meej meej lawm mas cov no yog cov mus ua pab qaum ntuj kiag no, hais lub ntsiab kiag li ntawd nej thiaj qhaub cai na. Ces tsis paub hais tias yog vim li cas cov nim no tub ceev xwm ICE no ho xam maj tuaj nrhiav tau thiab cia li tuaj txias zes tuaj no na. Ces tuaj txias zes tuaj ces tuaj muab cov Hmoob no ntes tau tag nrho lawm. Peb tsis xam maj paub tau hais tias pes tsawg leej pes tsawg tus. Raws li paub meej meej no ces uas lawv yeej ntes tau cov niam tais Hmoob no coob kawg lawm. Yog hais lo lus tso dag no ces hais tau tias ntau tus niam mos ab ces pawv nag hmo no mas na, qhia nej sawv daws paub li ntawd. Ces uas dim tib tug niam tais laus Hmoob Amelikas xwb, tus ntawd no mas nws muaj xam xaj ces tej zaum lawv muab nws tso rov qab los mus tsev lawm. Kuv kuj tau hu xov tooj mus nug ib tug ob tug peb tug tib neeg na, ces zoo nkaus li yog muaj tseeb lawm. Tsis tas li ntawd lawv twb ho muab tham tawm nyob rau hauv ib channel me nyuam TV Hmoob thiab, nej ho mus mloog nyob rau lwm channel los yeej tau. Raws li mloog mus ntxiv thiab tshawb mus ntxiv kuj pom tau hais tias tus niam tais uas dim ntawd no ces yog tus kwv tij Hmoob uas muaj tshooj me nyuam TV, nws lub npe hu ua Kab Pus no na yom, Kab Pus na, Kab Pus channel no na nej thiaj qhaub cai. Mas tus niam tais uas dim ntawd no ces yog Kab Pus ntawd tus tub tus hluas nkauj leej niam lossis yog niam tais no na, nws tsev neeg na. Ces tus no thiaj yog tus dim rov qab los es sawv daws thiaj li paub xov no mas hais li ntawd na. Es nej ho mus mloog lwm tshooj thiab mus mloog lwm qhov los pab ntxiv thiab. Raws li qhov kuv xwj tau thiab paub tau los mus no ces yeej yam tau hais tias nag hmo muaj tseeb lawm na, nyob rau pem qaum Sacramento pem no ces tau muaj ib pab Hmoob raug ntes lawm. Es nej cov nyob hauv Thaib hauv Nplog nyias caum nyias tus hlub tus tshua hu xov tooj nug moo seb nws puas teb koj lawm no na. Yog nws tseem teb koj no ces koj tus nyob, yog nws tsis teb koj no ces o, ntshe koj tus mus xiam xab lab phwj koj lawm na. Es ho txhob tu tu siab thiab. Tsis tas li ntawd lub sij hawm no lub teb lub chaw ntxhov quav niab lawv ib sij sau ib tsab kham xaj yuav muab tus ub tus no ua phem xwb. Es thov kom peb cov Hmoob sawv daws peb sib tuav tswv yim thiab sib koom siab thiab es qhov twg zoo ua los ua, tsis zoo ua los ua tib zoo sib hais thiab muab tso tseg na. Tsis tas li ntawd peb yuav tsum thwm tej lab biaj no pem tham kas no, nws tsis yog qhov noom, nws tsis yog chaw ua si na. Donald Trump yog tus tib neeg tsis zoo na, qhia nej sawv daws na. Qhov zoo zoo nws kuj muaj nws rau peb lub teb chaws Amelikas no, tab sis qhov phem hais tias nws tsis kheev hlub leej twg nyob hauv lub qab ntiaj teb no, kuv qhia rau nej na, nws tsuas hlub nws tus kheej xwb. Ces yog li ntawd no ces yog thaum luag hlub luag tus kheej xwb ces yuav tsum tau hlub yus tus kheej nkaus xwb thiab. Tiam sis peb sawv daws nyob lub teb chaws twg ces peb yoog txoj cai rau lub teb chaws ntawd thiab fwm lub teb chaws ntawd vim yog txoj sia rau sawv daws tag nrho tib si. Es nrog tu siab hais tias peb rov qab muaj ib pab Hmoob raug txhom lawm ces ntshe cov muaj npas ntsuab los yuav tsis dim, ho cov tsis muaj npas ntsuab los ntshe yuav tsis dim no na. Es qhov tu siab tshaj qhov ntawd ntxiv mas yog qhov hais tias yog koj tsis muaj passport tuaj Thaib thiab tuaj Nplog tuaj no ces ntshe koj yuav tsis tau rov qab mus rau Thaib thiab Nplog lawm thiab, es ntshe koj yuav tau mus nyob Cuba lossis yuav tau mus nyob Puerto Rico tau ntev no na. Es ua tsaug, peb mam tiv tam rau tag kis no kis ntxiv, es ua tsaug na.